E pop-upnan, nos a cuminsa cu e idea aki na momento cu cunukeronan cuminsa expresa cu nan tin hopi cosecha y nan ta busca un lugar caminda nan por bende nan. Normalmente Santa Rosa nos tin nos mercadonan caminda bo ta haya comida crioyo, bo ta haya diferente producto, producto local, pero den e caso di e pop-upnan, e pop-upnan e ta mas gericht riba e kunukeronan mes, dus nos ta organis'é na kunuku di Chabelito, kaminda ku nan ta bin, wanneer bo por wak, nos no ta, no tin niun kosto pa nan, e ta mas bien un manera pa komunidat por ser rekonosí ku e kunukeronan, hopi di nan ta nobo, i pa nan tambe pa bisa ku nan por wak kiko ta e benefisio di planta ku no ta solamente pa ba pa bo kome mas saludabel òf pa bo tin e produktonan na bo kas pa bo mesun uso, pero ku e por bira tambe un negoshi chikito pa bo mes. E ta bon pa wak ku tin hopi produkshon, tin diferente tipo, tin un variedat grandi, por ehèmpel karni di karni di porko, diferente produktonan di kalbar largo, lechuga, mint, diferente kruidennan, dus e ta bo ta wak webo, bo ta wak ku tin un produkshon lokal, bo ta wak ku tin interes, bo ta wak ku tin hende ku tin e skills pa hasi esaki i e ta parti di e vishon di Gabinete avp Futuro pa pusha sector primario. Mi ta minister di sector primario y mi ta kere cu tin un potencial hopi grandi. Nos ta trahando, por ehempel, riba un Agri Innovation Park cu nos kier bin cune na Santa Rosa, caminda cu tur hende por drenta den greenhousesnan y bo por produci basa riba tecnologia cu asistencia di gobierno. Pero tambe nos kier keda support e productornan cu ta produci na forma mas tradicional den tera, esainan tambe tin full atencion di gobierno y lo por conta cu e contribucion y ayuda di gobierno mescos cu e criadornan di bestia pero tambe esnan di pesca. Mi ta kere sector primario ta un sector cu tin un potencial grandi pa bira e proximo pilar economico. I e focus di nos ta pa keda engrandesé e sektor aki i yuda esnan ku ta aktivo den dje. Ku e meta ku nos ta krea mas resiliensia, food security, pues ku nos tin nos mesun produkshon lokal, pero tambe ku nos ta krea oportunidat ekonómiko pa nos hendenan. Dus e mester ta algu, un industria ku ta pa nos hendenan, pero tambe pa kontribuí na e parti di seguridat di kuminda riba Aruba.